Wabarakatuh. Nyet ruang niki ndaraq bareng jawab salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina, nabiyyina al-Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sadiqil wa'dil amin, wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin, wa ashabihil kiram ajma'in, wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin, wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanshur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan, pengurus masjid beserta jajarannya, pengurus remaja masjid beserta jajarannya, yang sama-sama kita hormati dan muliakan, panitia Hari Besar Islam, Isra dan Mi'rajnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang sama-sama kita hormati dan muliakan, para asatiz, ustazat, tokoh agama, tokoh masyarakat, singkatnya jamaah kaum muslimin muslimat, jamaah pengajian Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hafizani wa iyyakumullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tiang ngiring bersyukur jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq jelo mangkin niki, sekalipun dalam keadaan hujan, tiang pelungguh bau hadir leq masjid niki untuk sama-sama tiang pelungguh memperingati peristiwa agung, kejadian luar biasa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu pengajian Isra dan Mi'raj. Mudah-mudahan keberkahan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada waktu beliau di-Isra dan Mi'rajkan kembali jok tiang pelungguh. Mudah-mudahan keberkahan di dalam bulan Rajab niki tijat side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga keberkahan di bulan Sya'ban. Dan mudah-mudahan tiang pelungguh selapuq mauq bedait dengan bulan suci Ramadan dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Selawat serta salam kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiang ngiring baca salawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan tiang pelungguh selapuq mauq syafaat leman Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Termasuk nikmat saq luar biase tijat side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala jok tiang pelungguh mauq bedait dengan bulan Rajab, bulan agung yang diagungkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang pelungguh tepedait side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala kance bulan Rajab. Napi tujuan? Tiang pelungguh tekayunan side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala jari dengan saq istimewa. Sai saq tejarian side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala jari dengan saq istimewa, dengan saq menggunakan hari-hari dan malam-malam di bulan Rajab dengan melaksanakan amal soleh, dengan melaksanakan kebaikan. Dengan-dengan saq gawe amal soleh, dengan-dengan saq gawe kebaikan leq bulan Rajab nike, nikelah dengan-dengan saq tican side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala kebarokahan di dalam bulan Rajab, tican rahmat side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalam bulan Rajab. Di mana di bulan Rajab nike maraq ayat saq tebace baruq, ie taoq terjadi peristiwa Isra dan Mi'rajnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mana kisah daripada Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pelungguh sampun wikan bagaimana perjalanan Nabi sallallahu alaihi wasallam leman kota Makkah Al-Mukarramah menuju ke Masjidil Aqsa, kemudian ke Sidratul Muntaha. Di dalam pengajian Isra Mi'raj saq mangkin, tiang akan sampaikan perkataan daripada Al-Imam Muhammad bin Ali At-Tirmizi radhiyallahu ta'ala anhu. Napi basen beliau, "Salahu khamsatin fi khamsah." Kebaikan lima golongan niki araq eleq lima tempat. Napi saq pertame, salahus sabiyyi fil maktabi. Kebaikan anak kecil di tempat belajar. Pelungguh-pelungguh sami beduit bije jari nggih. Lamun mele bije jari nike jari dengan saq hebat, jari dengan saq istimewa, jari dengan soleh solihah sesuai dengan harapan tiang pelungguh menjadi anak-anak yang dibanggakan pada masa yang akan datang, menjadi anak yang dibanggakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, Bu, peleq-peleq taoq belajar. Adeq saq leman kodeq bije jari nike tajah ilmu agame, adeq tajah syariat ajaran Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq mantep keimanan maraq keimanan para sahabat, lebih-lebih Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, waktu beliau membenarkan perjalanan Isra'nya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ie pun kanak kodeq bije jari tiang pelungguh niki leman kodeq tajah rukun iman, rukun Islam, lagu-lagu Islami. Ni jaq separo. Enggaq doang sinaq napi aran, pelagu, ajah lagu bije jari, potong bebek angsa. Enggaq doang separo sin belagu bije jari, balonku ada lima, padahal ndaraq bedoen balon. Naik-naik ke puncak gunung, Nah, iya pun kadang-kadang bija jarit nika enggak doang sinapalan lagu-lagu saq maraq nika. Berembe ntat adeq tajah lagu rukun iman, rukun Islam, nama Nabi dan nama Rasul. Adeq saq leman kodeq kanak nika, berembe tan tiang pelungguh tanamkan kecintaannya kepada Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi. Sengaq bija jari tiang pelungguh niki en jari sesuai dengan didikan tiang pelungguh jari dengan toaq. Ya pun basa Imam Ibnul Qayyim radhiyallahu taala anhu, "Aktsarul aulad innama jaa fasaduhum min qibalil aba." Lueq kanak nike sede gara-gara inaq amaq. Ni separo dengan toaq guru doang sin salahan lamun ndeq pacu bija jari. Sementare basen Imam Ibnul Qayyim sesuai dengan hadis Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah, fa abawahu yuhawwidanihi wa yunassiranihi wa yumajjisanihi." Kanak niki telahiran dalam keadaan bersih, dalam keadaan suci. Laguq sai sedaq e? Dengan toaq. Ie pun pelungguh, bapak-bapak, ibu-ibu, waktu lebur bija jari nduiq leq gedeng, leq balen. Sampun tajah e bace Quran. Napi gaweq bija jari teloeqan, boye TV, main game atau bace Quran? La ilaha illallah. Ni separo gurun doang sin suruq bedidik. Laguq nie jari dengan toaq tao miaq doang, laguq ndeq tao ngajahang. Minimal leq bale tot ajah bija jari nike jamaah. Adeq jari bija jari saq mule jari sesuai dengan harapan tiang pelungguh. Nah, niki saq pertame. Saq kedue, shalahul fata fil ilmi. Kebaikan dengan bajang lamun tetep tuntut ilmu. Niki laguq separo sirin bajang, sirin males sekolah. Rajinan guru kance murid. Araq ton ngaji bace Quran, guru ndeq uwah lebur. Laguq murid jaq siq lebur-lebur diriq ai. Nah, nike jari nyaq nuntut ilmu. Lamun kanak bajang, dengan bajang tertanem leq dalem ate angen nike mele tuntut ilmu, termotivasi untuk menuntut ilmu, rajin belajar, rajin ngaji, ie wah kanak jari napi aran kanak bajang saq hebat. Kanak bajang saq luar biase. Laguq mangkin teperhatian, ya Allah, ya Rabbi, ya Karim. Nggih, kadang-kadang teperiak kengat kanak-kanak nike. Maraq ruen dengan ndeq bedoe inaq amaq. Bilang toko saq araq wifi taoqn popoq HP. Nggih, jadinya nike merupakan kejadian saq nyate, saq isiq tesedih nike. Sedih, menyedihkan, sin sedih Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadinya tiang pelungguh jari dengan toaq, berembe tat adeq bija jari saq leman kodeq sampin bajang nike termasuk penuntut ilmu, dengan saq rajin ngaji, dengan saq mau mendalami ajaran-ajaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe tane tao bedean, mbe saq kenaq, mbe saq salaq lamun ndeq belajar ilmu agame. Mawinan nike melalui peristiwa pengajian, peristiwa Isra dan Mi'raj. Mudah-mudahan tiang pelungguh bisa berbenah. Adeq tie jari saq kodeq, berembe tat serah ngaji, serah belajar. Sendeqman tame MI mangkin araq PAUD, araq RA, araq TK. Nah, nike adeq saq kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq taoq Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian saq ketelun, wa salahal kahli fil masjid. Kemudian kebaikan dengan toaq niki lamun tetep araq eleq masjid. Ni araq separo dengan toaq mele kepacu aku. Laguq enggaq doang taoqn melinggih tokol leq boq doang. Enggaq doang taoqn melinggih eleq embe. Eleq napi aran berugaq sedi rorong. Niki masjid. Ie taoq temelinggih. Sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam laeq. Ie pun jari hebat, jari dengan saq luar biase alim. Alim dari segi ilmu hadis, alim dari segi ilmu fikih, alim ilmu faraid dan lain sebagainya, penghafal Al-Quran. Nike dengan sebab masjid. Ie pun masjid nike merupakan simbol nike. Masjid nike di dalam bahasa ulama nike merupakan benteng umat Islam. Ie pun Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam diisrakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala leman masjid ke masjid. Ie pun masjid nike sebenar harus lebih nyaman daripada gedeng tiang pelungguh. Adeq saq kembe, adeq te saq demen ibadah. Bila perlu masjid nike adeq saq ber-AC. Gedeng ndeq ber-AC, laguq masjid jaq ber-AC. Araq AC nato ndeq masjid niki? Oh, masih bekipas. Lemaq jaq. Mudahan saq bau ber-AC. Adeq te nyaman. Lueq dengan separo maraq niki uninen. To sembahyang mbe, to leq masjid saq araq AC. Kan bagus senike. Jari napi aran, jari motivasi nike. Eleq bale napi aran leq gedeng panas, eleq masjid adem, nyaman. Coba perhatian silaq masjid-masjid di kota Mekah Al-Mukarramah. Bin ber-AC kance araq kesiepan freezer. Ie taoq tekoloqan aiq enem gratis. Kembe adeq demen dengan eleq masjid. Karena niki benteng agama Islam. Lamun umat Islam demenan eleq masjid, oh, berarti kuat iman nike. Ie pun dengan saq girang jok masjid nike menunjukkan keimanannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi lagi tuah lingsir-lingsir. Araqan te melinggih leq masjid. Si hebat masjid niki, lamun melinggih mauq pahale, ie aran iktikaf. Ndeq naraq iktikaf eleq bale. Ndeq naraq aran iktikaf eleq peken. Ndeq naraq aran iktikaf eleq mall. Ndeq naraq aran iktikaf eleq kafe. Cuman araq aran iktikaf eleq masjid. Mauq pahale atau ndeq? Mauq te. Nike bernilai ibadah. Araq eleq masjid. Ie pun masjid niki endah harus solah. Mangkin pelungguh nyangke bangun masjid niki. Napi perentah Deside Allah silaq leq dalem Al-Qur'an? Mbe suruq, mbe juluan tat teperentah tiang pelungguh berkorban isiq diriq atau isiq harte bende? Silaq jamaah masjid niki. Berkorban isiq awak atau berkorban isiq harte bende? Yan, mbe juluan? Harte bende atau diriq te? One melengong pelungguh. Kene diriq ke, ndeq jarang ke dateng gotong royong jok masjid. Kena harte bende pire laloq entah nyumbang kuase. Di dalam Al-Quran, napi manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah." Pembangunan masjid ye aran fi sabilillah. Pembangunan madrasah ye aran fi sabilillah. Napi pejuluq niki? Harte bende. Mangkin melet bangun masjid, kerisaq masjid. Laguq ndaraq kepeng. Kire-kire iniq te bangun. Maraq isiq batur, memang semen wah araq, geres wah araq, besi wah araq, tukang endah wah araq, laguq sekeq ndeqman araq. Napi? Kepeng. Kepeng niki. Ie pun termasuk pondasi kekuatan agame dengan saq aran kepeng nike. Silaq napi tegawe. Lamun bedoe kepeng, jarin doang. Mangkin melet pesolah masjid ndaraq kepeng. Ndeq niniq. Araq jamaah gotong royong mangkin. Siap. Sedese Surabaya gotong royong. Laguq ndeqman araq bahan, napi gotong royongan? Nah, nike. Ye maksud, "Wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah." Jadinya harte bende julu. Ye boleh dalam riwayat, nggih. Si hebat saq aran masjid nike, kejelasan di dalam riwayat, "Idza kana yaumul qiyamati ya'ti qaumun fayaqifuna 'ala sirati yabkun." Eraq leq jelo kiamat araq sopoq dengan, kelompok dengan nike dateng bun momot eleq atas siratal mustaqim. Nikan aran siratal mustaqim nike. Eleq mbe taoq siratal mustaqim? Eleq atas nerake. Ye taoq siratal mustaqim. Dengan saq selamet eleq siratal mustaqim eraq dengan saq lurus pegawean waktun idup leq atas dunie. Lurus pegawean sesuai dengan ajaran Allah dan Rasul-Nya. Laguq lamun bengkok-bengkok pegawean, bahaye. Berarti ie saq bengkok lemaq dan waktu lampaq leq siratal mustaqim. Ie pun lamun napi aran, yoq barang saq ndeq solah doang, ndeq jual beli dengan cara yang baik, barang saq napi aran, ndeq kenaq entan mauq doang, napi aran? Barang bengkok. Ie pun araq nike leq bagian nike, wah silaq laguqan sekediq. Araq toq dengan jual barang bengkok. Tiang paraq jaq napi aran barang bengkok, paraq jaq awis bengkok, ie toq tejual. Ternyate barang bengkok maksud barang saq ndeq keruan. Pokok lamun dengan bengkok waktun idup leq atas dunie niki, ndeq niniq lurus pelampaq lemaq leq siratal mustaqim. Ie buq tiang pelungguh tetep nunas jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ihdinas siratal mustaqim." Ie buq endah tajah siq Imam Al-Ghazali radhiyallahu ta'ala anhu. Napi aran doe. Dan juga para ulama-ulama nike. Kejelasan siq Imam Al-Ghazali radhiyallahu ta'ala anhu, waktu besoq naet berwudu, napi bace tedoe, "Allahumma tsabbit qadami ala sirat." Ie unin doe nike, "Ya Allah, tetepan naen kaji waktu araq eleq siratal mustaqim." Ndaq bae bengkok-bengkok. Ndaq bae napi aran miring-miring. Tetep wah nike adeq saq lurus pelampaq te menuju surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadinya sekelompok dengan nike dateng jok siratal mustaqim. Bun nangis nike, yabkun, sambil nangis. Fayuqalu lahum jawizu ala sirat. Bun tekene terus niki, "Eh, liwat te siratal mustaqim, tiang angkaq momot, angkaq menangis." Napi unin dengan nike, fayaquluna nakhafu minan nar. Napi unin, oh, takut keleman api nerake. Aran jaq siratal mustaqim nike ndeq naraq penegelan maraq tete pelungguh lamun liwat eleq napi aranan, eleq kokoh, kan araq penegelanan. Nike searan siratal mustaqim niki kodeqan isiq bulu suan. Iye lah nganteq liwat, ndaraq penegelen malik. Iye pun kembe takut ten. Nakhafu minan nar, oh, takut keleman api nerake unin dengan niki. Akhiran, napi terus kelanjutan hadis niki? Fayaqulu Jibril, napi basen malaikat Jibril alaihi salatu wassalam, "Kaifa kuntum tamurruna alal bahri?" Eh, berembe entan side lamun napi aran berlayar di atas laut. Lamun mangkin pelungguh lumbar jok Sumbawa, berembe entan te? Ngonong te. Berembe entan lamun liwat leq atas segare? Ye basen malaikat Jibril, "Fayaquluna bis-sufuni." Oh, lamun ke lampaq leq atas segare, atau lamun jok Sumbawa, anu kawih te, kapal laut, perahu kawih but nyaman, taun te jaq ngonong. Laguq bareh lamun lelah ngonong kan kecolaq te. Nah nike, fayaquluna bis-sufuni. Napi terus nike waktu kene, oh, ye entan kaji nike lampaq leq atas laut niki kawih kapal laut, fayu'ta bimasajida kanu yusalluna fiha kas-sufuni. Ye pun tedatengan masjid-masjid nike saq ie taoqn sembahyang laeq waktu idup leq atas dunie nike maraq perahu entan nike. Maraq perahu entan tedatengan side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie kawih neq liwat leq titian siratal mustaqim, fayarkabunaha wa yamurruna ala sirat, sehingge ie pun taek selapuq nike eleq masjid maraq perahu entan tejarian side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie pun liwat leman siratal mustaqim sampai ke dalam syurga, syurganya Allah Subhanahu. Maraq entan tiang pelungguh lumbar jok Sumbawa no silaq. Lamun leq kapal laut taoq, napi kemeleq taoq doang nike? Solon tengupi taoq tetonde. Taoq. Solot mesare taoq, solot kelor Pop Mie taoq. Mangkin lamun tengonong silaq, mbe entan kelor Pop Mie, mbe entan nikmati kupi. Ndeq tao ngelanjar solot tengonong. Kan kecolaq tebareh, ketelep tebareh. Laguq lamun leq atas napi aran, lamun leq atas perahu, lamun leq atas kapal laut taoq jaq kan tenang amat menyeberangi lautan. Menolah tiang pelungguh eraq nike tejarian masjid niki jari perahu tiang pelungguh. Laguq ndeq sembarang dengan taek jok masjid nike, nah, jok perahu nike eraq. Sai taek jok perahu nike? Dengan saq waktun idup leq atas dunie niki girang taek jok masjid. Ndaq taek doang, laguq nun ngebang, merebot, oleq. Ie pun kene yusallun. Dengan saq girang sembahyang leq masjid, dengan saq girang hadir leq masjid, dengan saq nyumbang leq, termasuk nike, dengan saq nyumbang leq masjid, dengan saq napi aran membantu pembangunan masjid, dengan saq ngecor, dengan saq ngaji leq masjid. Nike selapuq tame kembe sampun naraq barcode care mangkin. Kan lamun tetame mangkin nggih, lamun jok bandara, but araq tiket, mut lalo jok saq taoq, but ini tame jok to dalem nike araq lawang langan liwat. Lawang nike harus scan barcode, baruq ini tebukaq. Leq dunie nike scan barcode. Barcode nike araq leq, napi araq leq tiket nike. Ie taoq barcode. Tame. Meno endah leq akhirat. Oh, ite ni jari jamaah Masjid Surabaya. Laguq taek berjamaah sembahyang leq luah. Oh, berarti ndeq pede barcode pelungguh taek keleraq leq masjid niki. Ie kawih de napi aran melewati siratal mustaqim. Atau ndeq uah nyumbang, atau uah nyumbang, laguq ie doang sin sebut. Ndeqn bau niki gogoran, borong mauq barcode. Wah setecetaqan barcode siq malaekat, borong, kembeqan. Ie doang sin sebut. Nah, nike. Jadinya masjid nike luar biase. Ie pun dalam perkataan ulama endah, "Al-masjidu suqul akhirah." Saq aran masjid niki merupakan pasarnya akhirat. Silaq taoq sembahyang, taoq tengaji, taoq tenapi malik. Taoq bace Quran, taoq bace selawat, taoq musyawarah. Kan leq masjid maraq masjid di zaman Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makanya beruntung pelungguh-pelungguh sami saq terpaut aten leq masjid. Jadinya napi entan tao bantu masjid silaq. Napi ruen harte bende tenike silaq. Sengaq ie jari harte tiang pelungguh saq hakiki, saq abadi, yaitu harte bende saq siq serah, saq siq sumbangan untuk pembangunan masjid, untuk pembangunan pondok pesantren, untuk pembangunan madrasah, dan lain sebagainya. Ie harte bende saq kekel nike abadi. Ie tetu-tetu harte bende tiang pelungguh. Adapun harte bende saq bedoe mangkin niki, ie niki saq tebagi jok bije jari nike. Ndeq nie jari harte saq sebenar. Mawinan niki melalui napi aran peringatan Isra dan Mi'raj. Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan peringatan jok tiang pelungguh bagaimana hebatnya namanya masjid, tempat taoq saq tican keberkatan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya beruntung pelungguh-pelungguh sami saq demen jok masjid. Beruntung pelungguh-pelungguh sami saq tenaq bije jari lumbar jok masjid. Nike dengan-dengan saq mauq keberkatan leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie pun maraq atur tiang saq baruq, ulama-ulama saq hebat-hebat nike merupakan lulusan masjid. Silaq, maraq cerite Syekh Ismail nike, tecerite siq guru-guru. Syekh Ismail nike merupakan salah satu murid daripada Syekh Hasan Muhammad Al-Masyar. Nggih, beliau aran Syekh Ismail nike sangat cinta kepada Al-Maghfurullah Maulana Syekh. Kembeq? Sengaq beliau merupakan murid saq santer isiqne tecintai siq Syekh Hasan Muhammad Al-Masyar. Sering disebut, ie pun Syekh Ismail laeq lumbar ke Pancor untuk berziarah kepada Al-Maghfurullah Maulana Syekh. Syahidnya maraq nike. Leq sopoq waktu beliau tetunasin. Syekh Ismail niki dengan alim, termasuk salah satu ulama terkenal di kota Makkah Al-Mukarramah dengan kealimannya. Lebih-lebih fikihnya luar biasa beliau. Karena beliau termasuk ulama Yaman yang pindah ke kota Makkah Al-Mukarramah. Bun tetunasin beliau siq sopoq dengan. Tuan Syekh, pelungguh ke alim de luar biase, embe jaq tamatan de? Lamun bahase mangkin, embe jaq taoq selese kuliah? Ye napi aran penunasan dengan jok beliau. Lamun bahase Arab, universitas nike kan jamiah. Jamiah artin universitas. Jamiah mbe jaq taoq tamat pelungguh Tuan Syekh? Napi basen beliau? Oh, tiang niki ndeq tamat leq jamiah, laguq tamat ke leq jami', basen beliau. Tamat ke leq jami. Napi maksud jami nike? Masjid. Ie pun aran masjid jami, yaitu masjid yang digunakan untuk sholat Jumat. Maraq niki kan masjid jami aran. Ie pun lamun leq Mekah ndeq naraq aran musholla. Selapuq aran masjid. Masjid kodeq-kodeq, masjid doang selapuq. Niki separo batur keberatan, angkaq kene masjid nie piaq masjid. Masjid aran endah nike, laguq lamun masjid saq napi aran tekawih bejumat, ie aran masjid jami. Kembeq pun paran aran masjid, adeq saq bau tekawih iktikaf. Sengaq lamun kene musholla ndeqn cukup, napi aran ndeqn bau tekawih iktikaf. Ie pun piaq kene masjid adeq saq bau tekawih iktikaf. Ie pun basen ulama di dalam kitab fikih, saq bau tekawih iktikaf nike, niki memang araq perbedaan pendapat ulama. Araq ulama base, oh, masjid saq bau tekawih iktikaf cuma masjid saq tekawih bejumat. Lamun ndeq tekawih bejumat, jaq ndeq bau. Laguq araq endah ulama base bahwa mun tekawih bejumat atau ndeq, yang penting aran masjid bau berniat iktikaf. Nah, beliau bejawab, "Oh, tiang niki lulusan jami." Napi terus basen beliau, iktibas leman manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Walaisal zakaru kal unsa." Ndeq pade dengan napi aran mame kance dengan nine. Maksud kalimat jamiah. Jamiah niki kan kalimat muannas, nine, araq ta marbutoh. Sementare beliau kealiman melebihi dengan saq sekolah eleq, kuliah eleq universitas. Ie pun beliau base kene, "Oh, tiang niki tamat eleq jami." Ie pun base beliau sesuai dengan manik Deside Allah, "Walaisal zakaru kal unsa." Seolah-olah beliau base ndeqn pade tamatan universitas kance tamatan masjid. Ndeqn pade tamatan universitas kance tamatan dengan saq ngaji eleq halaqah-halaqah ulama-ulama di masjid, sebagaimana yang dilakukan oleh sahabat-sahabat Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, ie pun perlu nike nggih pengajian eleq masjid maraq niki. Ie entat saling peringet adeq saq iniq kembali kepada jalan yang benar, siratillah, kepada jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesuai dengan penunasan tiang pelungguh setiap sembahyang, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nah, niki saq ketelu nike nggih. Jadinya sholahul kahli fil masjid. Kebaikan orang tua niki leq masjid. Maraq atur tiang saq baruq, en lalo betupaq nambah engkah ente kanggoq siq dengan. En lalo betupaq beraboq engkah ente tao tekawih siq dengan. Mun tuah lingsir, masjid betaoq tesilaq. Itikaf leq masjid. Nikilah kebaikan bagi orang tua. Tapi alangkah baiknya lamun dengan saq genem jok masjid nike leman saq masih bajang. Padahal leman saq masih kodeq. Ie pun base Syekh dalam penjelasan nike, ie jari isi masjid nike, ie jari penerus dengan toaq-toaq saq isi masjid, lamun kanak niki leman kodeq, teserah taoq belajar saq bagus, taoq belajar ilmu agame, akhirnya waktun bajang, waktun tumbuh sire beleq kanak nike demen napi aran belajar, demen mempelajari agame sehingge sampe toaq. Nah, nike tetep tegak teguh keimanannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sire toaq, sire pacu. Laguq mangkin silaq lamun perhatian, mbe loeqan dengan toaq girang hadir leq masjid atau batur bajang? Mbe loeqan, dengan toaq atau kanak kodeq? Ye sebenar siq khawatiran mangkin niki. Nggih, saq isin masjid nike toaq-toaq doang. Ande nebih ninggal saq toaq nike. Busaye isiq masjid. Sementare masjid nike siq solahan. Nggih, setaun-taun, pire taun wah tegawe, ndeqman bini jari, tepasangan AC. Laguq lamun ndeq araq regenerasi jok bajang-bajang, jok bije jari saq kanak-kanak nike, busaye isiq masjid saq maraq niki kesolah neraq. Nah, ye buq perlu nike kesadaran tiang pelungguh. Ndaq lelah doang piaq masjid. Laguq ndeq tuah lelah isiq. Adeq saq solah masjid niki zohir, kance adeq solah endah batin masjid nike dengan tiang pelungguh memakmurkan masjid niki dengan hal-hal yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian saq keempat, nggih, naru asar nike. Wa shalahul mar'ati fil baiti. Kebaikan wanita dengan nine pelungguh ibu-ibu lamut loeqan tan teleq bale. Ni separoq jari senine macem li nyanjaq-nyanjaq lampaq-lampaq. Semamen to bale sin bilin. Pas sugul leman bale ndeq care ndeq ngizin. Ah, nike termasuk pegawean saq ndeq bagus. Lamun araq selakian te leq bale, leq bale taoq tepelungguh. Ye buq nine nike loeqan tan leq bale, ye buq naran epen bale. Silaq bae, epen bale aran pelungguh ibu-ibu. Lamun tuah napi aran bejangkep, loeqan tan teleq bale, lebih-lebih lamun masih dare. Lamun kanak nine, kanak dare macem lain lampaq-lampaq, jari buah bibir dengan, jari raos dengan, bejaq lain kanak die macem lain lampaq-lampaq. Mun dengan mame, kanak bajang mame, oleq jam 10 malem ndaraq unin dengan. Laguq lamun kanak nine oleq jam 10 malem, aneh mbe wallahi kanak die. Nah, ye buq pelungguh nike ibu-ibu jagaq bije jari nike lebih-lebih saq bini, saq nine bije jari, dendeq kuat laloq entan sugul leman bale, kecuali lamun gaweq hal-hal yang bermanfaat. Pelungguh endah ibu-ibu ndeq tebalaq berkarir isiq Islam, ndeq. Laguq lamun tuah selese pegawean leq luah, bale lain. Gaweq ruen tugas pelungguh jari sebini. Ni separoq jaq sengaq saq begaji, nie jari senine, semame ndaraq pegawean, isin pekamu pekaeh semame. Maraq cerite saq leq media sosial nike baruq tangkat jari P3K langsung seang semame. La ilaha illallah. Nah, nike ruen dengan nine mangkin kembeq pun maraq nike jaoq leman ajaran Islam, jaoq leman majelis ilmu. Ye buq pelungguh ibu-ibu. Nggih. Bagus wah nike loeqan tan leq gedeng. Sugul meken, tulak jok gedeng. Solah wah nike lamun ndeq naraq aktivitas saq lain daripade lalo nganggur-nganggur, lalo bocong-bocong macem di bocong liur batur. Araqan leq gedeng. Nggih. Jadinya nikilah nasihat para ulama. Jadinya bagusnya dengan nine nike lamun loeqan tan leq bale. Nah, nike artinya tertutup ndeq solah nine macem lain. Laguq niki separoq saq metaq jok Malaysia senine. Semame jaq momot leq bale. Waktu gajian senine sin telpon, "Nah, kake, kirimaq juluq kepeng tie lah, ndaq sin beli rokok ni." Goyo sin beli rokok doang, sin lo petaq balu endah. Senine lelah begawean, nie jari sante-sante leq niki. Enya saq mame, saq mame nike. Tiang pelungguh saq jari mame, ye lueqan tat petaq jari sangut idup leq atas dunie niki. Nggih, adapun saq nine nie jaq terbatas. Ye pun basen dengan toaq, lamun mame jaq beloqan lengkaqan. Lamun nine jaq konteqan. Maraq nikilah maksud. Dendeqn beloq lengkaq dengan nine. Balen, wah. Nah, nike, atau napi kebutuhan-kebutuhan saq sin butuhan lamun sugul leman balen. Kemudian saq kelime, wa salahul mu'dzi fis sijni. Kebaikan orang-orang yang suka mengganggu niki leq penjare. Mun maling, adeq saq bagus, aman, masyarakat, tangkep siq polisi, tamaq ojok penjare. Sai saq girang ganggu-ganggu masyarakat nike, tamaq jok penjare, baruq te aman. Ye kebaikan bagi dengan nike. Araq efek jera nike. Laguq mangkin dengan ampure, anden jari maling, bareh tebus diriqen, sugul leman penjare. Akhir kembeqan? Sere parahan. Tidak ada efek jera. Nah, nike nasihat daripada Imam, napi aran, Imam Ali At-Tirmizi radhiyallahu taala anhu, Imam Muhammad bin Ali At-Tirmizi radhiyallahu taala anhu. Lamun tegaweq nike siq tiang pelungguh, nggih, mun berusahe gaweq nike, insyaallah aman idup. Waktu idup leq atas dunie niki, tenang te beribadah jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni berembe tadi tenang sembahyang terawih, batur terawih leq masjid nie lampaq lu gasap balen batur. Gasap balen, napi aran, baren dengan. Kan girang saq waktu sembahyang terawih pun, napi aran, telang sampi bembeq batur. Dengan sebab napi nike? Ndeq tegaweq saq lime, lamun dengan saq mengganggu nike penjara. Dengan saq ndeq bagus nike, saq ndeq tenang masyarakat, penjara. Nike nasihat para ulama. Tentunya nasihat nike mereka petik dari Al-Quran dan hadis Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nggih, jadinya melalui momen Isra dan Mi'raj niki, bagaimana tiang pelungguh memperbaiki diri. Nggih, kerisaq diri niki mumpung endah tiang pelungguh mangkin araq leq taun baru. Mudah-mudahan di dalam tiang pelungguh beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, semangat niki sirin baru. Ni separo jaq tangkung doang baru, leq taun baru. Laguq semangat ibadah ne jaq tetep maraq taun laeq. Nah, sampunan maraq nike. Jadinya tiang pelungguh mangkin bedait leq bulan Rajab, teanjuran siq para ulama, yaitu dengan tiang pelungguh memperbanyak istighfar. Nggih. Termasuk salah satu istighfar. Nah, niki terakhir, niki tarukah. Termasuk salah satu istighfar niki ndeq teanjuran leq bulan Rajab doang, laguq bulan Sya'ban. Napi istighfar niki? Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Jadinya, leq dalem redaksi istighfar nike baris Al Hayyal Qayyum baun baris atas. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyal qayyuma. Baris atas baun. Atau astaghfirullahal azim saq biase, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyumu wa atubu ilaih, baris dapan baun endah nike. Sengaq iniq dait pelungguh lemaq di tempat-tempat yang lain, baris atas Al Hayyal Qayyum, ndeq salaq niki kenaq. Nggih, napi istighfar nike? Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih taubata abdin zalimin li nafsihi la yamliku li nafsihi mautan wala hayatan wala nusyura. Sai-sai bace nike, Bilang jelo pituq kali, Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala perentah jok malaikat, napi manik Deside Allah, "An kharriqa sahifata dzunubihi." Perentah due malaikat, adeq saq sek catetan napi aran dose dengan saq bace istighfar pituq kali, bilang jelo saq baruq nike. Apal dia atao ndeq? Apal dia atao ndeq? Konten niki. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih taubata abdin zalimin li nafsihi la yamliku li nafsihi mautan wala hayatan wala nusyura. Apal dia atao ndeq mah? No, baret petaq ileq Google. Araq. Jelap mangkin karing te napi aran. Searching napi unin tebace. Bahasa Inggris. Angkat petaq. Nah, nike kelebihan. Selain daripada tiang pelungguh memperbanyak istighfar Rajab, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Niki tanjuran 70 kali. Bilang lemaq, bilang bian. Loeq atao sekediq? Loeq atao sekediq 70? Eh, sekediq gati. 70 kali. Nike napi balesan leman Deside Allah, maraq manik Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lam tamassan naru lahu jilda." Ndeq neq napi aran tesentuh awak siq api nerake. Silaq Bapak Ibu, malik tebace napi aran Sayyidul Istighfar niki luar biase. Nah, niki siq isiq bulan Rajab. Peloeq istighfar jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunas ampun jok Deside Allah. Insya Allah dengan rahmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tampun selapuq dose salaq siq Deside Allah sogol leman bulan Rajab dalam keadaan maghfurun, tampun selapuq dose salaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nike merupakan napi aran hal-hal yang tiang pelungguh gaweq leq dalam bulan Rajab, di dalam mengisi bulan Rajab, bulan yang diagungkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq saq sampun asar, nggih, sampun niki napi aran pengajian Isra dan Mi'raj pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan ada arti dan manfaatnya. Tunas maaf atas segala kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Silaq tiang iring tutup dengan membaca doa pusaka. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi ahlil qutri unsa wa dzakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama. Warzuqil kulla halalan daiman wa akhilla atqiya ulama. Nahza bil khairi wa nukfa kulla syarr. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa aqirra bir ridha. Waqdi 'anna Rabbana kullad duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun. Waghfir istur anta akram man satar. Rabbana ya dzal jalali wal minan, unshuran liwa'a nahdatil watan. Wahfazanha daiman minal fitan, wahdiyan rijalaha 'alas sunan, wansuranhum fil 'ashaya wal bukar. Wa salatullahi taghshal mustafa, man ilal haqqi da'ana wal wafa. Bi kitabin fihi linnasi shifa. وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. أمررت كفا سبحت فيها الحصى وأروت بماء الهدير على مراشي ومعالي وعلى الدريات والدقيل والطاهر. أمررت كفا سبحت وأروت الجيش بماء الهدير على مراشي ومعالي وعلى الدريات والدقيل والطاهر. أمررت كفا سبحت وأروت الجيش بماء الهدير على مراشي ومعالي وعلى الدريات والدقيل. صلى الله وسلم عليك يا رسول الله، صلى الله وسلم عليك يا حبيب الله، صلى الله وسلم عليك يا شفيع المذنبين. اللهم شفعه فينا، اللهم شفعه فينا، اللهم شفعه فينا. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك لشر ما عندنا، واحفظنا من جميع الآفات والآهات، إنك قريب مجيب الدعوات. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان على أيسر حال وأحسنها في صحة وخير ولطف وعافية، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار بغير حساب، برحمتك يا عزيز يا غفار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.